D asdegdeg. Donc, azul fell-awen, nerǧu ad d-kecmem akk ciṭuḥ. Azul d aḥmayan akk fell-awen. Yettuɣaḍ lḥal ay atmaten. Acḥal ayagi tura ssamasen deg-neɣ. Acḥal ayagi ara ssamasen deg-neɣ, yerna ulac lḥel. Ur nesɛi ara la solution. Pourquoi? Parce que ahat ur sen-nezmir ara, neɣ ahat nettwakellex, ttkellixen-aɣ souvent. Ttkellixen-aɣ vraiment, ttkellixen-aɣ souvent. Donc, yuɛer leḥsab i tifin. Meɛna d ulaqrar kan, akken tebɣuḍ txedmeḍ, yiwwas kan ahat ad d-yiri rbeḍ. Problème ameqqran n Leqbayel-agi, ruḥu quand même, lejdud-nneɣ nnuɣen d Fransa, ttwatorturin, yernu ur ttznuzun ara. Avec des tortures n Fransa, la guillotine, ssiɛqa, rrṣaṣ, les chars, xebbeḍ, yerna lejdud-nneɣ jamais znuzun aytmaten-nsen. Wigi win iddan kan, win ikkren kan, ad d-iberreḥ ɣef gma-s. Win iddan kan ad d-iberreḥ. Wa d Ṛebbi, melmi ara naki tura nekkni, melmi ara nuɣal d lɛibad? Melmi ara nuɣal d lɛibad? Ma twaliḍ, agad Ṛebbi, iddeḥduḥen-agi, twaliḍ iddeḥduḥen-agi, ẓer ma tessnem udmawen-agi, wagi i qqaren deg Tegzirt, wagi ur ẓriɣ ara n wansi-t akkenni, wagi diɣ tura nesla akk acu ara d-inin. Ad nkumaṣit s wagi akka akini. Je présente ici Arsenia Tigzirt Farhat Mhenni, qui est actuellement président du MAK, qui est en exil en France, qui demande l'indépendance de la Kabylie. On était des militants du même parti politique. Il a quitté, oui, il a quitté le RCD. Je l'ai connu dans le cadre du RCD. Un peu partout, là, il y avait les conclaves, les conférences, les meetings. Voilà que j'ai Farhat Mhenni. Pour politique, moi je suis pour l'autonomie régionale. Un adaptateur, puisque un fusil à pompe, qu'est-ce qu'il tire? C'est des cartouches de 12. تروح عند واسمو le tourneur. يخدم لك la même en acier ولا en aluminium. ومن بعد تيري بها. Normal. شغل c'est mineur. سلاح هذا صابو عندي تحت la cage d'escalier، خبيته تحت la cage d'escalier في التكزير. قال لي طه راني شفت، قال له خلوف إلمام. يعني قلت له في القوارب، قال لي شفت الإلمام؟ قال لي عندي les balles، 35 balles، وليت بهم تاع كلاش. أنا كنت شغل intermédiaire، وأعطاني les balles هادو، 35 حبة، أو رشيد محمد، مع العشية، وديتهم له بالإلمان مخلوف للدار. أعطاني ولا شفيت 500 et quelques، maximum 600 mille. قال لي يا طه، الماك يحرر، شغل on va نحرر البلاد الآخر، on va نديرو l'indépendance. قال لي دبر لي les finitions تاع الآخر، تاع الصيادة. Le 12. كي قلت له ما نعرفش، قال لي ربما ما تدبرليش. قال لي ما نصيب. قال لي جبت لي déjà les balles تاع الآخر، تاع الكلاش. قال لي ربما ما تجيبليش، قال لي déclarer. الماك يمشي مع الماك، بدل تاع يحب الماك ما كانش. كي ديتهم له، هذا هو. أنا ما قاليش واش دار les balles. حتى ما كاينش تاع السلاح. Bien sûr، خاطرني مشاكل. أنا خدمت فلاح. الصوت، أنا ندخل طوموبيل الصوت، جا تما يهضر، يبدا يهضر politique، ال politique تاعو، الدرابوات، les marches، هذيك، يجبد برك. ال politique تاعو، العلام هذا يهضر غير العلام في فرنسا، العلام هذوك تاع المغرب. وزاد الشيوخ تاعو على ثما، كيما تهاوشت معاه، قالوا لي هذا من في فرنسا يدير في القهاوي، هما يعيطوا القهاوي، هما les bars. قالوا لي بلي راح يشرب ثما في les bars، غير يدير العلام معاه يمشي. هذا الإمام مخلوف وعجوز مهنا تفهموا في الصوت، ومن بعد قلت تما الطوموبيل تاعي. قال لي عش معنا، يسكت جبلوا الأمانة غدوة. ومن بعد كيما عيط لي الوحدة تاع النهار، قال لي روح، أوسيد، ويسنا في أزيف وسردو، كي لحقت تما، جاب لي شكارة كحلة، أنا كي طلعت لداخل الساشيات هذه، لقيت محشوشات، إيمان مخلوف. ومن بعد هو واش عطاني دراهم في الجورنال. قال لي داخل 38 مليون. أنا ديت ما حسبتهم ما والو. ديتهم حطيتهم عند هدايا، عطاني 2 ملايين. J'étais membre, j'étais secrétaire national à l'environnement. On publie, واش درنا، les meetings, on les publie sur Facebook, sur les sites d'information تاع الماك، تاع الآخرين. On m'a ajouté dans un groupe. Bon, j'ai accepté l'adhésion. ثم صرا إسرائيل. Il y a plus des Israéliens, là, c'est sûr, parce que باش تولي لهنا، قد ما كونتاكتي فيسبوك، خاطر ما نجيش لهنا، نجي لإسرائيل. بالك، سي إلا ما عندكش تروح لتما، قلت لها كاين هنا في recherché، بالك ils vont t'aider تما. J'ai contacté Sarah Tletia, parce que c'était la première que j'ai connue في ال groupe. Je l'ai contactée, قلت لها عطيتني numéro de téléphone، وقيلا je l'ai donné ولا je lui ai envoyé, je sais pas comment, عرفتها في الفيسبوك، اسمها تاع الصح مكتوب سارة تيار، قلت لك عرفتها في ال groupe هذا، تمازغا إسرائيل. Je ne crois pas aux religions. Ay, ay, ay. Ahat ad tfehmem, ay atmaten. Ahat ad tfehmem, a les jeunes n Tegzirt, ay Iflisen n lebḥer. Ma nesɛa nekkni iḥerkiyen am wigi, cukkteɣ ur nesɛi ara iḥerkiyen. Seg wasmi i tebda yemma-s n ddunit, seg wasmi i tebda yemma-s n ddunit, ay atmaten, Iflisen neɣ Tigzirt, jamais tesliḍ yella uḥerki deg-s. Jamais llan iḥerkiyen. Seg wasmi i tebda yemma-s n ddunit, jamais Iflisen, lebḥer neɣ Tigzirt, ǧǧan abɛaḍ, ɛedda ar tmurt taqbaylit. Din, ama d apirate, ama d un Anglais, ama d Aṭurki, ama jamais ǧǧan-ten ɛeddan ar winat. Ula d les Romains dinna kan i qqimen, di Tegzirt kan. Jamais kecmen ar tmurt taqbaylit, alamma kecmen-d ansi nniḍen. Mi lǧiha n Yiflisen, abrid yeɣleq. Iṭerkiyen, mačči seg Yiflisen i d-kecmen, kecmen s Alger, Iṛumyen s Alger i d-kecmen. Iflisen, d'ailleurs, ar tura Iflisen, ur nesɛi ara aṭas, aṭas n leḥwayeǧ Iṛumyen, akka ǧǧan Iṛumyen. Ce n'est qu'après kan akkagi. S kra kan inna les édifices-nsen kan akka. Eh oui, ass-agi, voilà, yebɣa ad yessimes, ad yessimes i Tegzirt, ad yessimes, remarque ccah deg-neɣ, tsusum, win yeddan aɣ-iwqem, ad d-rnuɣ diɣen takit Iɛeẓẓugen i d-yefkan irgazen, i d-yefkan Arezqi Lbacir, i d-yefkan Arezqi Lbacir, i d-yefkan mačči yiwen, ha? I d-yefkan aṭas, aṭas. Yebɣa ad yessimes i uqjun am wagi, yebɣa ad yessimes i Iɛeẓẓugen. Qui demande l'indépendance de la Kabylie. Ah, c'est vrai. Des militants du même parti politique. Il a quitté, il a quitté. Ẓer ma tṣeḥḥiḍ Tegzirt wagi, ma tessnemt ay atmaten. Ula d leslaḥ-agi, ẓer amek i s-t-merkin. Les conférences, les meetings. Yesɛa lkaci-ines kabyle. Des armes kabyles. Politique. Moi, je suis pour l'autonomie régionale. Un adaptateur, puisque un fusil à pompe. Bon, atan a sidi, ad takkuzim, acu tebɣam tura? Tebɣam meḥsub ad tawim Ferḥat ar lḥebs, akkagi? Tebɣam ad tawim Ferḥat ar lḥebs. Yak mačči d Ferḥat umi teṭṭfem leslaḥ, d wigi. Awit-ten ar lḥebs wigi, c'est tout. Dɣa dayen. Ama Awayes yefka-yasen-id nnbi leslaḥ-agi. Neɣ yuɣ-iten-id Ur ẓriɣ ara ɣef anwa. D kunwi i yezzenzen sslaḥ-nni. Yaxi netta i ten-yewwin. Netta ɣur-s i ten-tufam. Awit-ten ar lḥebs ihi. Sɛeddit-ten i ccṛeɛ neɣ i la guillotine neɣ nɣet-ten, dɣa dayen. Pour l'instant, Ferḥat ur ṭṭifem ara, ulac ur ṭṭfem. Ha? Ad tawim ixabiten am wigi. Ha? Kul yiwen d acu meskin, s wass i teṭṭfem. Ha? Wa s iṣurdiyen, wa s la torture, s trisiti, s waman d lgaz. Tura tettmenyikem dagi f iqerray-nneɣ, txeddmem ayen ad tessimsem i Ferḥat, bac ad tawim Ferḥat zeɛma, le monde kamel yeẓra-ken d taḍsa. Yeẓra-ken, yeẓra nekkini. Leslaḥ-agi d-tesskanm akka déjà, ulac-it akk, ulac-it akk i tmurt taqbaylit akk. Ma bɣan ad d, tamurt taqbaylit, ma bɣan ad d-tawi leslaḥ, ad d-tawi les Kalash, les Siminov, ad d-tawi, mačči d ičefčufen-agi, d icifunen-agi d-tesskanm akka, les armes de guerre-nni n zik, abeɛḍ meskin yesɛa musée deg uxxam-is, yesɛa timekḥal tiqdimin, akka i s-txedmem i Lwennas Ayt Mengellat, yiwen lweqt akkenni yettejmaɛ les vieilles armes akkenni, les vieux fusils, ruḥem tewwim-t ar lḥebs. Tettu, tura daɣen ṭikit, ilaq ad tesnulfum lḥaǧa nniḍen, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ha? Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem, ay ibaṭaren, ay iṭeḥḥanen, a ddewla, a ddewla taṭeḥḥant, a ddewla criminelle, ha? A ddewla criminelle taṭeḥḥant. Ha, d ayagi, d ayagi i d-ufam. D ayagi i d-ufam. Ah, la Kabylie, Ferḥat, leslaḥ, le MAK, a sidi, acu nniḍen? Ah? Acu nniḍen? L'association, depuis 28 ans yagi ara i txeddem, truḥem tḥebsem-tt, la JSK tekksem-tt, ad ɣ-tawim ar lḥebs, ad ɣ-tceggɛem iǧadarmiyen, ad xeddmen dderɛ deg-neɣ, ternam d ipuliḥen, la BRI, a sidi, a s-tiniḍ, wissen anwa ad tqablem akka? Acu-ten yilfan-agi ad tqablem di tmurt taqbaylit? Nekni mačči d ilfan, mačči d terroristes. Awal yenna-t-id Ferḥat, a wen-iqqar, nekni leslaḥ-nneɣ ata daxel lmux-nneɣ, leslaḥ-nneɣ ata daxel lmux-nneɣ, leslaḥ-nneɣ d iles-nneɣ, d ayagi i nesɛa, ur nesɛi ara nekni akarṭuc. Ur nesɛi ara akarṭuc. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Yettuɣaḍ lḥal ay atmaten. Walit, walit akka d les coups bas, i sen-qqaren. Les coups-nni, d lɛeqliya-nni, 1960. Tin akken i Cap Sigli, akk, yewwi-d Bumedyen l'hélicoptère, sslaḥ iserreḥ-as-d i Cap Sigli, 20 minutes après, wwḍen-d la police, jamais kecmen akk amkan-nni Cap Sigli, jamais ssnen-t akk. Jamais la wi t-yessnen. En 30 secondes, dayen faqen, wwin-d leslaḥ, la Kabylie, listiɛmar lǧadid, usan akk le FFS, akk lkunni, asmi yella Arezqi Ɛebbuṭ, asmi yella akk winat, amek i sen-qqaren akk, la clique-nni, la clique-nni zeɛma cuisine. Toujours, toujours, chaque année, chaque année, chaque 2 ans, 3 ans, ad snulfun lḥaǧa, pourvu que aɣ-ssusmen, pourvu que aɣ-ssimsen, pourvu que aɣ-ssimnen s yir timussa-nsen, nutni après xeddmen lecɣal-nsen. Ẓram, de toute façon, c'est un gouvernement qui a échoué à l'avance. C'est un gouvernement qui a perdu à l'avance. Ad iruḥ ad d-yettnadi tura i iduḥduḥen-agi tura, am uduḥduḥ-agi d-wwin akka di Tegzirt, yeɛni, d aduḥduḥ, d aduḥduḥ ay atmaten, d aduḥduḥ. Amek akka, pourquoi, ayen, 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 pourquoi d Tigzirt diɣen? Ssamsem i Larebɛa, ur tekfim ara i Larebɛa, tura truḥem diɣ ɣer Tegzirt. Ha, truḥem akk ɣer les villes-nni les plus propres. Ha, ur nesɛi ara ixabiten, ur nesɛi ara i d-ifkan ala irgazen, d-ifkan ala imjuhad, ad tessamasem tura, ad tessimsem diɣ i Tegzirt. Ha, c'est grave, c'est grave, c'est grave, ah, c'est grave. C'est grave, anda tessawḍem, c'est grave. Ha, ad tessimsem Iɛeẓẓugen, kunwi diɣ. Ha, Iɛeẓẓugen, ucaylillah. Ha, Iɛeẓẓugen, ad tessimsem Iɛeẓẓugen, tessawḍem kunwi ad tessimsem Iɛeẓẓugen. Ixabiten am kunwi, les criminels, ay ifuḥanen. Nɛeddi n Ṛebbi-nwen, nɛeddi n Ṛebbi-nneɣ diɣen. Kif kif, nettekki akk. Maɛlic, ahat d ulaqrar ad yali wass akken qqaren. Tanemmirt-nwen. Yeččur wul ay atmaten. Tanemmirt.